Resmiy olaraq Qırımtatar halq frontı yanvarniñ 28-inde meydanğa ketirilecek. Bu aqta Milliy firqanıñ reisi Vasfi Abduraimov bildirdi. Bu künü Aqmescitte olıp keçecek konferentsiyada Qırımtatar halq frontınıñ meydanğa ketirilüvi aqqındaki memorandum imzalanacaq. Leyhanıñ teşebbüsçileri aytqanına köre, Qırımtatar halq frontınıñ esas maqsadı, 2012 senesiniñ 18 mayıs künge qadar halqımıznıñ aq-uquqlarını ğayrıdan tiklegen qanunnıñ qabul etilmesine irişmek. Наверное, не сегодня и даже не вчера, а может быть уже много лет назад, возникла необходимость объединить усилия общественности крымско-татарской с тем, чтобы воздействовать на украинское государство с целью того, чтобы такого рода законодательный акт или акты были приняты. Вот чем мы и собираемся заниматься. Bunıñnen beraber 18 mayısta Aqmescitniñ merkeziy meydanında umumhalq fevqulâde toplaşuvnıñ keçirilüvi közde tutula. Matbuat konferentsiyanıñ teşkilâtçıları provokatsiyalarğa qattı cevap berecekleri aqqında bildirdiler. Пусть те, которые готовят какие-либо провокации против крымско-татарского народа и против Крымско-Татарского фронта, будут знают, что они, тот, против кого направлена провокация, имеет право на достойную оборону. И эта оборона будет продемонстрирована. Bir sıra cemaat teşkilâtları ve din cemiyetleri birleşip quracaq Halq frontuna Milliy Meclis vekilleriniñ öz baqışı bar. Bizleri şimdi bazıları yeni bir front açayıq deyler. Men bulara baqar edim diqqatnen, kimler olar? Olar ki, kimler degende, men aman bir sene eveldeki bu olğanlarnı hatırlayım. Saylavlara gittiğimiz vaqıt milletimizni parçalamaq içün bugün frontnı istegenleri bazıları Sotsialist partiyanıñ tarafdarları oldılar. Bazıları Milliy Firqa degen soyları Ukrainskaya selânskaya demokratiçeskaya partiya cedvellerini qurup ya da bizim Qurultayımıznıñ namzetlerine qarşı namzetler kösterip seslerimizni parçalamaya tırıştılar. Menimce, bular episi başlanğıçtan yalnıştır. Digerleri ne qadar kendi oyunlarını yapmaya isteseler da, oları millet iç bir vaqıt destek etmeycek. 18 mayısta Aqmescitte, bu Aqmescit şeeriniñ merkezinde Bütünqırım matem mitingi olacaq, amma bütün bu tedbirlerni Qırımtatar Milliy Meclisi alıp baracaq, Qırımtatar Milliy Meclisi millet taraftan saylanğan.